Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu moi la baba aro moi jun jai ne honey bee lobole ase. Honey bee ekta dangor la ekta pai ne ase, to etu lobole ja ase. To apni khan video skip na kuri ne kinika loi, kinika uthai, moi khan kiman paise, kiman ulabole parise, etu khan sob dekhabole ase. Etu karne video skip na kuri ne sai thakibi de. To guys, jaga te punchi jaise ete, jaga khan kini ase dekhai dibo apni khan ke. Baba tu uthi ja ase. Mane tate ara ete ahibole ase, tate ara ete ahibo pa ase. Ete ase, sabi. Etu ase. Etu ete kala dikhi ase na, etu ase. To eman dangor hoise, sabi. Etu lobole ase. To moi bi ete etu jaga te jui banai dibo. Etu jaga te jui banai dibo. Ete tu jui banai dise. Etu dunga para tai ke maribole dibo etu. Dangor hoi jaise etu bi. Te bhal para dikhi ase sabi. Etu nest dikhi ase etu. To sabi, eman dangor. Eman dangor etu ase. Ete baba ghas gira bole karne kati ase etia. Te ghas girai dise, ghas girai ni ete giri jaise. To ete etu sabi, etu para loi ni jai ni aro tai khan ke maribo. Dunga maribo etu para loi ni aro. To ete tala ghor uthabole jabo ete. Nest tu ete giri jaise, baba uthabole jai jaise. To moi tu bhoi khai upai nai, napare moi tu. Niche te buhi ni dunga la osor te buhi ni ase. Etu karne dunga la osor te buhibi de moi nishina darpok khan tu. Etu yate buhile bishi safe ase. Ete tu uthai loise, uthai ni sabi bucket tu, bucket full hoi jaise. To etu ete namabole ase, ete moi uthai lobo. To sabi eman ulabole parise moi khan. To etu bitor te pura pani ase. Bitor te pura pani ase. To piche te pani ulai piche te apni khan ke dekhai dibo. Nami ase. Etu khan lobole parise sabi. Eman dangor taila nest tu na. Mane taila ghor tu eman dangor sabi. Yate pura pani, yate phale pani ase. To eman dangor lobole parise de. Etia pani tu ula ase. Pani khan enka pura enka kuri dibo aro bottle te dali na jai jabo. Etu bucket tala daba anise. To tate dali na jai jabo. Etu khan sob enka kuribole ase. Bacha khan bi ase, etu bi pani thaki khan sob enka kuri dibo. Etu tu uthai loise, sob uthai loise etu tu. To etu tu ghor te jai na apni khan ke kiman paise dekhai dibo. Etu tu pura bag te rakhi loise, etu bag te. To piche te ghor te jai na apni khan ke dekhai dibo kiman paise, pani kiman paise, aro bacha kiman paise na. Etu khan apni khan ke dekhai dibo, sai thaki de. Etiya moi khan nala te na berai ni upor te uthi jaise. Upor para ekta bi jai ni sabo aro. Ete lupan dikhi koyo. Etu puka. Apni khan bi khaise hola. Etu puka ete gusi ni te ulabole ase sabi. Eman bishi ase ete. Sai to ulabole ase de. Oh, eman bishi oi. Saise na etu. Kazi lok de dia. Miklo pole shape. Te bahar wala ase sai. Khichni. Sai bitor te eneka gusi ase. Etu puka ase. To tate ara giraise, to ete giri jaise, to ete ara uthabo. Khan kiman paise apni khan ke dekhai dibo. Sabi eneka giri ni ase, to uthai ni ete dali ase, aro kiman uthabole paribo sabo. Iman paise sabi. Etu ara bishi expect kuri daise hoile bi etu ara bishi pa nai, upai nai. To guys, age la bi sabole jai tu. Poila ara aro palisile, poila loi lise hoile aro palisile nagusi jaise. To upai nai, ete to bisari bisari ni upor te, mountain upor te uthi ase, to rasta bi upor te ase, to rasta punchibole ase. Alop dur to dur ase hoile bi eku nohoi. Aste aste jabo, eman dukh pa ase sai, pusna khan bi sai eman ula ase. Hai, apni khan bhabi thakibo, eman gorom time te kile sweater eman lagai na ase, bhabi thakibo to etu tu moi age te moi baba moi jon hani loi time te etu bhoi khai karne moi tu bishi dar pok ase na. To etu bhoi khai karne etu extra lagai la ase de. Apni khan alag alag na bhabibi. Gorom tu gorom, ete tu khuli dibole paro hoile bi. Aya, bag bi full hoi jaise na, etu hani bi karne eman bare sabi, eman bare ete. Eman bare hoi ni ase to. Aya. Gusabole mon nai ase, etu karne eni lagai na ase, gorom ase, hoile gorom upor te safe, etu alop safe ase, etu karne etu lagai na ase. Aya, ete aro upor te uthibo, bisari bisari jabo, aro paise hoile tu. Kini abo sabo, pabo nai, pabole nisna ase, hoile bi bisarile napai na. To aro sai sabo, sai thakibi de. Tate mushroom pala paise, sabi, puka wala tu. Sabi, ete paise to uthabole jabo. Bishi nai hoile bi ekta duita wala ase to, etu khan. Ene ekbar khabole karne tu hoi jabo, sabi. Pai jaise. Sabi, sabi age te bangai di tu eneka aro ulabole pare. Eneka ulabole parise aro. To yate ahine aro madhumakhi ekta paise, mane etu hani chutu wala ase, chutu wala. Sabi etu pogor lal wala tu ase. Sabi. To jaga tu ete buhi kena ase tai. Ghas tu ete. To ete upor te uthi sile baba ara aro dikhi se. Baba tu dikhi kena etu kati kena ghor te loi jabo aro. Etu tu ghas para uthai kena loi jabo. Ghas para uthai kena aji kali time nohoi ulabole la etu karne ghas para uthai kena jai jabo etu. Ghor te loi jai ni pali bole karne moikhan chari dise etia. Etia chari dise to piche te etu kati kini chainsaw ani ni etu kati kini ghor te loi jabo. To ghor te jai ni loi jai ni palibo. Etu karne etiya aro ulai shuru hoi jaise. Ghor te punchi jaise. Etiya ghor te punchise to apni khan ke ki ki paise etu khan sob dekhai dibo. To sabi aji iman paise moi baba moi jun jaine loi tu. Etu dangor la tu etu ase sabi. Etu pani iman paise to etu bacha, tala bacha tu iman ase aro etu mushroom tu paise. To aji karne tu iman aro ekta wala ani bi chutu wala ekta tu aro ekta tu kali jaine lo. To etu honeybee la bacha tu ase, to bacha tu pani te dulai dibi, pani te dulai ni pura enika mihin kuribi na, etu baba te kura nishina pura enika bhal para na tight para mihin kuri lobi, etu piche te filter kuribo. To honeybee la pani filter kuribole karne enika kapra sapha ekta loi kini enika filter kura sai. To etu tu sabi pura sapha hoi jaise, pura clean hoi jaise, mane letera khan tu kapra te buhi jaise, to aro sapha khan tu pura tu dekchi te gusi jaise de. To etu sabi osor te dekhai dibo moi, so eman sapha hoi jaise. To etu la honeybee tu etu pata lote pakai ni khabo, to piyaj pata nishina ase, etu bi piyaj pata lote khabole paribo apni khan. To etia honeybee tu age pakabo, pakai pakai ni last te etu uthabole time te etu piyaj la pata tu dalibo. To etu honeybee la pani la chamra tu ase. To etu bi napikabo, etu bi kiba ekta banabole ase. To etu banai la tu next alag alag video te dekhai dibo apni khan ke. To letera khan tu phikai ni sapha khan hi loise de. To guys, ite etu sabi honeybee la bacha tu pakai khotom hoi jaise. To ite tu sabole bi eman sundor sabi. Kunba tu anda khai para tu etu honeybee la etu bacha hi bishi taste ase koi. To apni khan try kuri sai ni kuntu hi bhal ase etu comment section te kobi. To apni khan bi try kuri ni sabi de ekbar. To etu hi nohoi kene etu bi sabi. Etu mushroom aro etu hamuk tu. Etu duita banaise. To etu tu eman taste hobole ase etu bi. Etu maiki la ama khan ke dibo. Etu duita na. Etu tai khan ke join dibole ase etu. Aro etu sabi, age te ghas te ulai la puka tu ase etu. Olop spicy banai dise, etu spicy banai ni eman taste hoi jaise de. To guys, aji la video tu eman kuribo kile mane moi khai thaka la apni khan ke dekhaise koile tu apni khan bi khabole mon hoi jabo, etu karne etia ara end kuri dibo. To apni khan etia ara sai kini moi la video tu etia ara sai kini end na kuri dibi. Kiman share kuribole pare, eman share kuribi, kiman manu khan ke kiman kobole pare na, eman kobi. Aro aji la video tu eman kuro, next video na ahi tak apni khan bhal para thakibi de.